Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Apanso makamaka pali mkhani ina yomwe tikuonanso kuti ndi mkhani yomvetsa chisoni kwambiri, mkhani yomwe yachitika kudeza kungoizukutapo mwa changu azikuona kuti pali wapolisi wina amene makamaka adapita kumene kukagwira ntchito yake ndi apolisi ena akukathana makamaka ndi achiwembu kapena kuti zifwamba zomwe zidachita choba munthu wina. So adapita kumeneko chakudeza komweko kumene amakapulumusa zitateka bwinobwino zapezeka zokuti mudzi wakale ma mistakes amalephera kuchitika kumeneko zidavuta kumeneko mpaka nanso anthu amudzi kumeneko kudeza kufika pakuti akuti adalowererapo malo mothandiza wa polisi adayambanso kumugenda komanso kumchita chipongwe kupulumusa achigawenga. So ndiwetenga lipoti lomwenso la fotokoza momveka bwino kuchokeranso pamene pa Times 360 Malawi. Kodi Times yalembapo kuti chani za imfa ya wapolisi amene watisiya dzulo ilo ngati sidzana. Nkhani yonse gona pakuti akuti anthu ena amuzi mwa Chufikani mboma la Dedza apha wapolisi amphaso namada omwe amagwira ntchito pa polisi ya Dedza. Malinga ndi malipoti omwe Times 360 Malawi yapeza, anamwadwa ndi apolisi ena atatu anapita kukapulumusa afanwero chadaine omwe anagwidwa ndi anthu achiwembu ndipo amafuna ndalama zokwana 4.5 million kwacha kuti awatuluse. Apolisi anakwanisa kugwira anthu aupanduwa komanso kupulumusa achadaine, koma pomwe ananyamuka pamalopa mmodzi mwa oganiziridwa analumpha panjinga pomwe anakwezedwa ndi kuyamba kuthawa. Apa anamwadwa anayamba kuthamangiza, koma anthu amudzi analowerera ndi kuyamba kugenda apolisiwa. Pomwe apolisi ena owonjezera amafika pamalopa anapeza anamwadwa atavulazidwa kwambiri komanso mfuti wawo waung'ono utabedwa. Anamwadwa amalira pa chipatala cha Dedza pomwe amalandira thandizo la chipatala. So tikuona zinthu ngatiwe mu filimu iyi ndendende filimu kwa amene mudaonerapo mafilimu tikuona kuti tikukumananso amakamaka pano pa Malawi takumana ndi issue imeneyi ndendende akuti mkulu wina odziwikanso ndi dzina lokuti Fanwelo achadaine adagwidwa ndi anyamata aupandu, ndipo anyamata amenewa amafuna ndalama yokuti amutulutsire ameneyu kuti ngati anthu akwawo achite chowombola ndalama yokwana 4.5 million. So tikuona kuti apolisi adakakomweko chakudeza kumeneko kukapulumusa mkulu ameneyi Fanwelo, ndipo zonse zidatheka. Adagwira so anyamata amenewa makamaka anyamata aupandu amenewa adagwira afanwelo kuti awasinthanise ndi ndalama. So akupita ku police station azidapezeka zokuti mmodzi kuti azigawenga azinyamula ndithu mmodzi adakwezedwa njinga apolisi ndi kumasatira pambuyo pake titha kufotokoza moteromo, koma kuti chigawenga chidadumpha ndi kuyamba kuthawa ndithu. So amenewa akulu amene atisiya apolisiwa amphaso adayamba kuchithamangisa ndithu chigawenga chija atalowa mmuzi, ndi pameneno anthu ammuzi adayamba kugenda apolisiwa kwagenda amphaso kupulumusa waupandu uja. Waupandu padafika level yokuti wathawa, koma poti amphaso adagendedwa kwambiri adali chigonere. Apolisi ena owonjezera amene amafika pamalopa adawapeza amphaso ali chigonere ndithu awatenga kupitisa kuchipatala. Amphaso atisiya kumeneko kuchipatala akulandira thandizo. So mkhani yonse yagona pamenepo, zinthu zosakhala bwino, zinthu zodabwisaso moreover kuchitika muno Malawi. So ni nkhani yodabwitsa kwambiri so yomwe yatichitikira pano pa Malawi. Taluza wapolisi ndithu, wapolisi ochilimika, wapolisi odziwa ntchito yake. So ndaona koma comment awiri atatu kuchokera kwa Malawi ukunso atikudikiranso. Inu mukamamaliza video imene muikepo ma comment anu osiyana-siyana. Mongo kukumbusatu pamodzi pano kuti mabweresa nkhani zosiyana-siyana za ndale, sports komanso entertainment ndi ma breaking news onse kuchokera mbali ya kwanuyo
komanso ngodya zonse zinayi za Malawi. Timakhala tikubweretsa nkhani zoterozo, ndi chomwe inuyo mumayenera kuchita ndi kungopanga like, share komanso subscribe. Kungopanga subscribe mwatilemekeza komanso mwapanga chisankho choyenera chokuti zonse nkhani zochitika pano pa Malawi komanso mayiko akunja zisamakuphonyeni. So makomenti ali motere, uyu ni maulana kuti cases of mob justice ili high ku Malawi. Don't know chifukwa chani. Tengani MDF ikuthandizeni kumenya the whole village kuti mob justice ku Malawi kunoko ikuchuluka. Tikabwereranso padzana tikuona kuti kumpayani uko akulowenanso aphedwa ndithu, imfa zake zomwezi akumugenda munthu, akumubaya mpaka na kumuchosera moyo. Mob justice ikuchuluka, Amalawi akuchulusa kupereka zilango ndi manja awo paokha. Chabwino uyu ndi makamaka asapu akuti muli pachangu. Chabwino Royd akuti hello police officers, you know what to do with the stupid kidnapper, right? Chabwino akuti polisi mukudziwa chochita nawo anthu okubawa ma kidnappers. Chabwino uyu ndi Geoffrey akuti anthu akudeza mwachukatu ndi kupha anthu aidziko mokombiri la 40 lano likwana apo osachedwa apa kudedza akuti kwachema anthu akuchita mchitidwe osakhala bwino kangapo. Kodi inu mamvapo chani zokhuza kudedza? Ife tamvapo tu imene ya anyamata amene adaba munthu ancholinga chakuti pasidwe ndalama yokwana 4.5 million. Uyu ndi Kmo akuti arrest the whole village we involved, akuti mangana police makapaka anthu onse amuzi kumene kukudedza. Akamba kuti no onse zikuoneka kuti adatenga nawo gawo, apemphera kuti nkhani yomvetsa chisoni. Komatu wa polisi adakati waombera mmodzi mwa anthuwo pofuna kuzipulumutsa. Akuti kunali mabungwe 15 akuyankhulapo, ndiye poti akuti udakali usiku chimva mawa RP Shasha nkhani imene yachitika dzulo kwambiri. Akuti wa polisi amene akadatenganso mfuti akuombera munthu, mabungwe adakalowelerapo kupanga against wa polisi, koma poti sadapange zimenezo ndi eno kulizi. Koma cheni achimva kuti zonse zikuyenda motani, khulaso kuti something is hidden here, kuti china chake achabisidwapo apa. Chabwino uyu ndi Magi akuti kidnapper on a motorcycle, no handcuffs, doesn't make sense. Nkhani idi chapena pake iumazooneka ngati kuti yachita chobalalika pamenepo, koma ife tikayilumikiza masenses athu tumuona ngati kuti galimoto ya polisi idali kumbuyo idanyamula anthu ena makamaka okubawa, kutsogolo adamukweza wina wanjinga ndi makamaka okuba mmodzi. Komanso chapena pake si kupereka sense. Takomentani kuti timve maganizo anu ndi otani, koma imene idali yachangu yomwe tinabweretsa ndipo timanenanso kuti mukafika kumapeto osamaiwala kuti panga support munjira like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano ndale sports komanso entertainment zisamakuphonyeni. Ndikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.